Tus hluas nkauj no nws xav paub hais tias nws tus hluas nraug puas hlub nws thiab, yog li ntawd nws thiaj li khiav mus nkaum nyob rau hauv ib hoob uas nws tus hluas nraug tsis paub. Yog li ntawd thaum nws tus hluas nraug los txog tsis pom nws lawm, nws tus hluas nraug thiaj li tau mus saib qhov video uas nws tso tseg hais tias nws thov ncaim tus hluas nraug mus. Yog li ntawd tus hluas nraug thiaj tau mus saib cov khaub ncaws nws kuj muab nqa tag nrho lawm thiab. Tus hluas nraug muab xov tooj hu los kuj hu tsis tau nws li. Yog li ntawd tus hluas nraug chim siab heev, tab sis nws tseem zoo siab hais tias tus hluas nraug txhawj txog nws heev li. Tom qab ntawd nws pom tus hluas nraug npau taws heev, nws thiaj li paub hais tias kuv tsis khuam yuav ua li no rau kuv tus hluas nraug. Yog li ntawd nws thiaj li rov qab los nrhiav tus kav ces, tab sis tsis pom tus kav ces lawm vim hais tias lub sij hawm uas nws khiav ntawd nws tau muab tus kav ces ua poob nyob rau sab nraud lawm. Yog li ntawd nws los rau sab hauv no nws thiaj nrhiav tsis tau kav ces, nws muab xov tooj hu los vim tias nyob rau hoob no tsis muaj xa nyas li. Nws txawm yuav sib zog hu thiab sib zog qw, muab dab tsi coj los ntaus los daim iav no nws yeej tsis tawg vim hais tias daim iav no nws yog ib daim iav uas khov heev li. Yog li ntawd nws thiaj li tau chim siab heev vim hais tias tus kav ces thiab hoob no tsuas yog muaj tus niam tsev nyob rau lub tsev uas nws yuav no thiaj li paub xwb. Thaum ntawd nws tuaj yuav tus niam tsev no tau coj nws tuaj thiab qhia hoob no rau nws, yog li ntawd nws ib leeg thiaj li paub xwb, nws tus hluas nraug yeej tsis paub. Tom qab ntawd nws chim siab heev vim hais tias tshuav ib lub hlis tias tus niam tsev mam li tuaj txog ntawm no. Yog li ntawd nws yuav tsum tau nyob rau hauv no li ib lub hlis. Tom qab ntawd nws tus hluas nraug kuj mus ceeb qhuam rau tub ceev xwm, tab sis vim hais tias lawv nrhiav los yeej nrhiav tsis tau, rau qhov tias yeej tsis pom nws tshwm ib qho qhov twg. Nws thiaj txiav txim siab muab rab riam coj los nkaug nkaug nkaug, tab sis nkaug tsis tau. Yog li ntawd nws tshaib plab heev, nws thiaj lam noj cov zaub mov no, tab sis nws yog ib co uas tas sij hawm lawm, nws lam noj tus txoj sia xwb. Thaum nws mus siv dej los kuj yog ib co dej qias neeg, ib co dej siv uas tsis huv siab, tab sis nws kuj lam siv vim hais tias txhawm rau nws txoj sia. Yog li ntawd nws lam noj tej khoom qub no txhawm rau nws txoj sia. Tom qab ntawd nws tus hluas nraug chim siab heev thiaj tau zaum ib leeg saib tas li qhov video uas nws thov ncaim mus. Yog li ntawd tus hluas nraug thiaj tau hais ib lo lus hais tias thov kom koj tau raws li koj siab xav. Tus hluas nraug chim siab heev thiaj li tau mus haus cawv ib leeg nyob rau tom tsev haus cawv nrog lub kua muag. Yog li ntawd muaj ib tug ntxhais nws thiaj li pom nws hlub heev. Thaum tus hluas nraug qaug cawv lawm tus ntxhais ntawd thiaj li coj tus hluas nraug los pom nws tus kav ces tsheb poob, tus ntxhais ntawd thiaj li muab khaws thiab tsav tsheb xa tus hluas nraug los tsev. Thaum xa los tsev lawm tus ntxhais thiab tus hluas nraug nkawd kuj tau muaj txoj kev sib hlub, tab sis ua rau nws ntsia ntsoov xwb vim hais tias nws mob siab heev thiab nws nyob rau sab hauv nws ua tsis tau li cas. Nws rov qab rau txim rau nws tus kheej tias yog tim nws ib leeg nkaus xwb. Tom qab ntawd tus hluas nkauj no tshiab nws kuj sawv los ua cas nws ho pom ob tug pas txhuam hniav vim tias tus hluas nraug nyob ib leeg xwb, thiab nws kuj hnov ib lub suab hais lus ntawm tus kais dej tuaj. Yog li ntawd nws kuj xauj xauj, nws kuj xav tias ntshe yog dab, tab sis nws kuj xav hais tias hauv ntiaj teb no xyov puas yuav muaj dab. Yog li ntawd nws thiaj tsis quav ntsej, nws thiaj txhuam hniav mus lawm xwb. Tom qab ntawd nws kuj da dej, tab sis nws pom cov dej tshwm tshwm npua, nws kuj ntshai, nws thiaj tsau dej, tab sis kuj zoo ib yam li muaj neeg thiab, nws kuj ntshai. Tom qab ntawd nws thiaj li pom ib txoj saw, nws tsis paub hais tias txoj saw no yog tus kav ces uas qhib lub hoob. Tus poj niam no txawm yuav qw npaum li cas los nws yeej tsis hnov. Yog li ntawd nws thiaj li tau muab coj, muab coj lawm ua rau nws zoo nkauj hov ntau tuaj. Tab sis thaum lub sij hawm uas nws mus ncig nyob rau sab nraud, nws tab tom noj ib lub txiv qaum, nws thiaj muab txiv qaum cuam rau hauv dej, nws thiaj pom dej ntas, nws thiaj paub hais tias yuav tsum tsis muaj dab, yog hais tias tsis muaj neeg ua. Yog li ntawd nws thiaj txiav txim siab rov qab los saib dua ib zaug, nws thiaj rov qab los nrog hais lus. Thaum ntawd thiaj hnov lub suab hais lus tuaj, tab sis nws kuj muaj qhov poob siab thiab qhov ntshai. Lub sij hawm ntawd nws kuj tsis yog ib tug neeg ruam, nws kuj yog ib tug neeg ntse. Nws kuj paub hais tias hauv tej zaum yuav muaj neeg. Tom qab ntawd nws kuj pom ib tug aub saib rau tim daim iav, nws thiaj paub hais tias hoob ntawd yuav tsum yog ib hoob thiab, nws thiaj mus dawj. Thaum lub sij hawm nws mus dawj ntawd lawm, nws dawj dawj tsis tau, yog li ntawd nws thiaj xav hais tias muab tus kav ces coj los qhib. Tom qab ntawd nws kuj txiav txim hais tias qhib kiag, tab sis nws kuj xav lawm tsis txhob qhib zoo dua. Tus hluas nkauj qub nws kuj tos tos, tab sis tus hluas nkauj tshiab cia li tsis qhib lawm, vim hais tias nws tsis xav mob siab. Yog li ntawd nws thiaj li muab kaw rau lawm. Txhua txhua hmo uas thaum nws khaws tus hluas nkauj qub tus hluas nraug ua rau tus hluas nkauj qub mob siab heev li, quaj npaum li cas los tsis muaj leej twg hnov. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo nkawd txawm yuav sib khaws los tus hluas nkauj tshiab yeej ntsia ntsoov los rau tim daim iav xwb. Yog li ntawd tam sim no nws txiav txim siab hais tias nws yuav kho txhua tsav txhua yam. kom zoo tshaj qub kom tus hluas nraug tsis txhob paub hais tias muaj neeg nyob rau hauv. Tab sis nws kuj xav hais tias kuv ua li no puas yog, kuv ua li no puas yuav yog. Yog li ntawd tam sim no tus hluas nraug los txog, tus hluas nraug hais tias kuv twb hais tias koj tsis txhob kov nws cov khoom no ne, nws thiaj paub hais tias tus hluas nraug haj tseem hlub tus hluas nkauj qub heev. Tom qab ntawd xwb muaj neeg xa ib co ntawv tuaj rau nws, yog li ntawd nws thiaj muaj saib, thiaj pom tus hluas nkauj qub thiab tus hluas nraug nkawd, nws thiaj paub hais tias nkawd tseem sib hlub tshaj plaws li. Nws thiaj txiav txim siab hais tias nws mus qhib. Tom qab ntawd nws mus qhib kiag, nws thiaj nkag mus rau hoob hauv. Nws pom tus hluas nkauj qub pw tib pob, nws thiaj mus hu seb puas tau tuag. Tab sis thaum hnov dheev los kuj xav tsis txog hais tias yuav muab nws ntaus kiag vau hlo. Yog li ntawd tus hluas nkauj qub thiaj li qhib qhov rooj khiav los mus lawm, tab sis kuj tau muab qhov rooj xauv mus, ua rau tus hluas nkauj tshiab nws tawm tsis tau hauv los li. Yog li ntawd tus hluas nraug kuj tu siab hais tias pom tus hluas nkauj qub tab sis tsis pom tus hluas nkauj tshiab lawm, yog vim li cas tiag? Tom qab ntawd tus hluas nkauj qub kuj tau coj tus hluas nraug mus mloog ntawm chav dej seb puas hnov hais lus, tab sis tus hluas nraug kuj hais tias tus hluas nraug tsis hnov. Tom qab ntawd nkawd kuj los sib hlub li qub ua rau tus hluas nkauj tshiab mob siab heev li. Yog li ntawd thaum no tus hluas nkauj qub nws thiaj txiav txim siab muab tus hluas nkauj tshiab tso tawm mus. Thaum tso mus lawm tus hluas nkauj tshiab thiaj tau muab daim duab thiab sau hais tias nws ua ib siab ncaim mus lawm. Yog li ntawd txoj kev hlub tej zaum yuav tsis muaj neeg hlub nws tiag.